On ma hanami besan Bapa John. Terima kasih ma tangan bani ham besan nami. Janah martutur ma hita, sada ma holi salamta, sada sala, salam na marhorasan i. Hanami rencana ni, kok diizinkan Bapak Gapi melanjutkan di kampung. Ya, menerima kita di sini, menjamu, Kesehatan, orang-orang, ya, boi tumpu hita i rumah ni, misalnya rumah ni, karena acara tanah saya. Oke, selamat hari Minggu ma banta ganup tene. Selamat hari Minggu. Acara Tuanta Nasari Bulan, ai ma menemani bulan. Terima kasih rumah, itu nami udah siap panubulan nami. Nai rumah boru. Kami memang dan saat rumah kedua baik. Buat. Bisa lu kayak ini sendiri. Tapi ai pe. Mak, berat mau udah zon. Teringat terus putus udah. Isu-isu. Nah, baik, kalau udah tapi nari pe. Isu apa ya, sama. Jadi, kita anggota Tupuanta sebagian tidak melakukan tugas tanggung jawab rapat dari Ori pe patar ni Tuhan, ulang be lupahon Ia bani pajumpahan on. Ori pe i huta na dolohan, ulang be lupahon Ia bani salanta i. Salam horas, salam horas, hita Simalungun. Salam